devletin yekbuyen Amerika'yı disan radigehine, kukomara İslamiya İran'e mihvera sereke ya piştkiriya terörizma heremiye. Berdevka vezareta derveye deye temi Bruce, didaksiyaniye ke tunte, komara İslamiya İran'e ve ki devleta heri mezina sponsore terörizme li cihane binavkir. Dicivine ke çapemeniyede ve komen teröristen Hamas, Hizbullah u Husyan ve ki çeken verankeren İran'e binavkir, kubi armanca afirandina be istikrari, tundutuji u kaose li hereme tevdigerin. Ligori Bruce, ev siyaseta rejima İran'e ne tene evlehiya hereme histiye xetere, le di hemandeme de redaye ku rejim bi karanina kaose hebuna sue bidomine.